Naaiv zorqv zuqc yie ganh nyei oc, hnangv naaic. Ok, muangx longx oc. Muangx longx oc. Naaiv number ga'naaiv nyei naaiv. Last number is 242. 242. 242, 242. 242. Zoih Siou. Zoih Siou. Oh, yietc jiex, yietc jiex. Yietc laangz mienh nyei yietc jiex. Zorqv maaih naaiv ticket. Sou jienv norm ticket njiec oc. Sou jienv ticket njiec oc. Number hnyouv? 13. Oc, Ging-Sou waac naaiv yietc jiex oc, Zoih Siou nyei Ging-Sou waac, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 11 yiemc. Weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih hnangv ih zanc meih mbuo zoux jienv nor. Aamen. Ok. Aamen. Bun ninh oc, bun ninh oc. Yie mingh da'nyeic kangv, da'nyeic dauh, da'nyeic dauh. Nyopv zuqc yie ganh hnangv. Nyopv zuqc meih ganh, zoih bun ninh oc. Okay, the last three digit number is 205. 205, 205. Mbuox Muangx Fouv, se deix. Muangx Fouv fai Muangx Fouv? Number 205. 205. Maaih fai maiv? 205. Maaih. Maaih. Oh, ndie. Jongc deix siepv deix. 205. Daaux oc, daaux oc. 205 205 นะครับ Ok. Faaux siepv deix, Ok. Lengc jeiv daaih duqv go haic, daaih zuqc zunv norm zingh nyeic oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Zorqv norm, koi daaih mangc gaax. Koi mangc gaax. Ok, 19. 19 yiem meih bung. 19. Oh, duqv goiv suangx naaiv juangv nyei. Oh, พอดี Ok, doqc daaih ninh Ging-Sou waac oc. Ging-Sou waac oc. Doqc daaih Ging-Sou waac, Cong-Mengh Waac oc naaiv. Naaiv yiem Cong-Mengh Waac da'faam zaang da'hmz yiemc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Longx haic, longx haic. Ok. I norm jiex mi'aqv, mv zuqc buo norm aqv. Ok, meih zorqv, meih zorqv nyei laac. Yie zorqv ga'ndiev, ga'ndiev ndoqv deix wuov duqv ndaangc deix zorqv ga'ndiev mi'aqv. Ok, ok, muangx oc. Nqa'haav deix buo norm, 241, 241, 241. Austin Lee nor. Austin Lee. Oh. For real, Austin? For real? Can you take it up, Austin? Can you take it up? That's fine, come on, don't worry about it. Okay. Take it up. Yes. Yeah, yeah, yeah. Jiex mingh, pick jiex mingh, okay. Mengh baac heuc jiex mingh. Dude, that's a beautiful name, man. Yeah, that's, yeah. Okay, number 7. Number 7. Oh, yeah, number 7. Yeah, number 7. Wow. You can use that. Can't you? Yeah, definitely. Okay, they're gonna read your Ok, jiex mingh nyei Ging-Sou waac, Matv^taai 22 faah 17. Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Beautiful. Love the Lord your God with all your heart, your mind, your soul. Okay, mbuo norm aqv, buo norm. Buo norm. Zorqv dangh nyei. Mangc gaax, mbuo zuov jienv. Last number 258. 258. 258. Yes, 258. Longx Siouc naaiv nyei. Longx Siouc. Wow, maaih bun bun ninh, maaih bun bun ninh. 258. Longx Siouc. Ok. 258, 258. 258. Meih longc nor mv gaengh zorqv oc. Zoux hnyouv yaac ziouc. Meih longc nor mv gaengh zorqv oc. Hnyouv, mbuo hnyouv. juqv yiem hungh hnangv. Buo fai juqv? Buo, buo, buo. O, buo. Ok. Muangx dauh mienh Ging-Sou waac oc. Singx Nzung 3 zaang 3 yiemc. Mv baac Ziouv aac, meih zoux yie nyei torngv-baaih. Weih gormx yie, meih zoux yie nyei njang-laangc, tengx yie cau duqv m'nqorngv jiex. Ok. Ok. Mbuo zorqv zuqc nyei, yie daaih mv duqv hietv fai a'ndorm. O, 200. 200. 200. What? You sure that's you, man? You sure? What? What is that, you? Carl Junior? Carl Junior. How's that possible? What number? What number? Number 21? 21. Okay. Wow. 21. Yes. Read. Okay. Read this scripture. Read the scripture, okay? Yes. Cong-Mengh Waac. This is in Proverbs 35, okay? Tin-Hungh nyei joux-joux waac bun cing zien nyei. Ninh zoux torngv-baaih beu ndaauh kaux ninh nyei mienh. Okay? God's word is true. Thank you. Okay, meih mv bieqc hnyouv, meih dongh mingh taux zorqv Janx nyei Bible doqc naaic. The English Bible will translate that. Okay, that's in Proverbs. Maaih norm nyei? Maaih norm, maaih norm. Maaih norm, yie zorqv. Mbuo zorqv naaic. Oh, 169. 169, 169. Naaiv gorngv meih cing nor zeiz fai mv zeiz? 169. San Liangh aac? Hello, San Liangh aac? Meih gorngv heuc camv nzunc naaiv. Meih cing oc, 169 zeiz fai? Ok. Ok, number 24. 24. Ok. Ok, ninh nyei Ging-Sou waac Matv^taai 28:19. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ok, nzengc mi'aqv, nzengc mi'aqv, mbuo bieqc ga'naaiv. Ok. Yie daaih mv duqv hietv nyei, ninh daaih zorngv zuqc nyei. Ok, jiex mingh. Weic Tin-Hungh nyei en, bun meih seix yaac lauh deix, ndau wuov yie mbuo sieqv dorn guanh yaac, ndau wuov, mv maaih qaqv oix taux baaux nzung oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx mbuo aengx duqv, ndau wuov weic Tin-Hungh, jiex Tin-Hungh nyei cuotv seix zipv. Deix nor, ndau wuov maaih dorc naaic oix jiez gorn baeng gorngv daaih deix, yie mbuo sieqv dorn guanh yaac Tin-Hungh a'hneiv, gauh duqv naaic ceng Tin-Hungh. Gunv yie mbuo baamz mv maaih la'zoqc, mv baac mbuo mv dungx muangx yie mbuo qiemx oc. Mbuo zuqc naaiv loz-sou, yiem wuov sou nyei nzung, dauh dauh bieqc hnyouv, dauh dauh hiuv nyei, yaac muangx wuov eix leiz hnangv, weic zuqc mbuo yiem ndiev naaic mv baac mbuo longc hnyouv tengx jienv mbuo baaux oc. Mbuo baaux daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng mbuo nyei, hnangv mbuo gorngv maanc Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo maaih nduqc dauh Ziouv, mbuo nyei tin-dorngh Diex, haih njoux duqv mbuo dauh oc. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo souv jienv naaiv weic Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh maengc. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo, mbuo mv maaih ziangh maengc yiem taux ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh oc. O Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo, ceix ninh nyei Mbuo za'gengh baengh orn nyei muonz. Weic haaix nyungc mbuo duqv baengh orn nyei muonz? Weic zuqc cing-nzengc nyei muonz, nzieqc nzingx haic nyei muonz. Mbuo nyei Njoux Ziouv njiec baamh gen, daaih njoux mbuo baamh mienh teix mbuo nyei zuiz-hningc, ndutv nzengc, mbuo se daaih maaih maengc souv jienv naaiv ceng Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv oc, mienh muoz-doic, longc nzengc hnyouv caux jienv mbuo baaux. Baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, nzieqc cing-nzengc, ziepc ziuh njiec, caux mingh maiv taux cing-nzengc nyei muoz-doic, njormh duqv ndortv duqv Tin-Hungh nyei en. Zuqc baengh orn nyei jiex muonz, zuqc baengh orn nyei jiex muonz, baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, maiv nyungc mienh duqv longx mengh, liemh zeih buangv Tin-Hungh nyei jauv-ziuh jiex, fingx mienh baaux Haa^le^lu^yaa ceng Ziouv. Tin-Hungh Ziouv, Ziouv cuotv seix, Tin-Hungh Ziouv, Ziouv cuotv seix, baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, Tin-Hungh dorh baengh orn, ninh nyei mienh cuotv hnaangx mienh nyei jaax, bun cing-jouv nyei jaax-ziouv taux mbuo. Yie nyei Ziouv, Ziouv cuotv seix, yie nyei Ziouv, Ziouv cuotv seix. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh oc. Yie bun